Phwm neb yog mas vaj yeem ne, mas vaj xuaj xum xwb na. Vaj xuaj xum tau kab mus li haij xwb dai. Vaj no vaj haus dai haus mus li haij cab npoj tho tias mus tiam li na. Nyob zoo tag nrho kwv tij sawv daws ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Ntawm no kuv yuav coj peb mus tham thiab mus saib txog ib zaj xov xwm tshiab no uas yog ob lub zos, xws li lub zos Hmoob thiab lub zos Nplog, tau sib txeeb ciam dej ciam av ua noj ua haus. Mas ob lub zos no tej zaum kuv yuav tsis muab qhia lawv ob lub npe yom, tab sis nyob rau sab Noom Hiaj na. Mas raws li ob lub zos no tau tham los ces nyob yav nram ntej los kuj yog muaj teeb meem hais txog kam ua noj ua haus no tas zog ob lub zos no, vim yog koj tuaj ua dhau rau kuv av, kuv cov neeg ho mus ua dhau rau nram koj av, ua rau ob lub zos no sib hais tsis sib haum xeeb los lawm ntau zaus, sib kam sib txeeb liaj txeeb teb no yog ntau kawg nkaus li lawm na. Los txog rau xyoo 2010 ntawd, ob lub zos no thiaj li tau muab sib tham, hu ob lub kuj npab uas khwb rau thiab nrog rau cov phab nab ngas haj tham, lawv thiaj tau muaj tuaj muab sib faib ntawm tus ciam av no sib tu kom nyias muaj nyias li. Tiam sis mas tsis tau txwv txiav kam ua noj ua haus, lawv tsuas yog sib faib ciam dej ciam av kom nyias saib xyuas nyias li xwb. Dhau li lawv sib tu dhau los no lawm, lub zos Hmoob lawv thiaj tau mus ua laj kab, xov tus laj kab raws li lawv tus ciam av lawv tau muab sib tu no. Dhau ntawd los tom qab tau muaj los txog rau xyoo 2017, 18 ntawd, cov niam txiv kwv tij Los Tsuas no kuj tau tuaj luaj teb cog pob kws dua rau hauv lawv lub vaj no. Thaum no ua rau cov pej xeem lawv tsis txaus siab, lawv tau sib hais ob peb zaug, tiam sis cov kwv tij Los Tsuas no lawv yeej tsis tso tseg li. Lawv hais tias yog lawv qub liaj qub teb ib txwm ua los lawm ces lawv tsis kam tso tseg rau Hmoob li. Tiam sis Hmoob cov qub teb uas Hmoob tu poob rau sab nram av Nplog lawm no los Hmoob yeej tso tseg, Hmoob yeej tsis mus ua li lawm na. Ces lawv sib hais nyuaj kawg nkaus uas tau sib hais mus ti rau tom kuj, kuj tau mus sib cog lus ua ntawv cia hais tias yog li ntawd ces cov kwv tij Los Tsuas no lawv yuav thim, lawv yuav tsis ua lawm. Tiam sis dhau li qhov ntawd los muaj qee tus lawv kuj thim lawm, tiam sis tshuav muaj peb plaub tsw lawv yeej tsis kam thim li, lawv yeej tseem ua teb los txog niaj hnub no. Yog li thaum xyoo 2018 ntawd, ob tog tswv zos thiab ob tog kuj uas yog cov thaud lawv tau tuaj sib tu tus ciam av no, lawv thiaj tau rov qab tuaj mus saib, tuaj mus ntsia cov av no seb yog leej twg ho ua dhau mus rau leej twg av lawm. Tiam sis thaum lawv tuaj mus saib cov av no, ces ua rau lawv twb sib hais tsis sib haum, sib ceg npau taws heev lawm, ua rau lawv ob tog kuj los lawv tsis pom qab yuav kho tau hais tau li. Lawv kuj yog sib hais ib hnub tav su txog 3 moos ua rau tshaib plab tas zog li. Sib ceg yam txaus nkaus zoo siab hlo ces ua nyias cia li mus nyias lawm. Ces cia li tso tseg li ntawd. Dhau qhov ntawd los txog rau xyoo 2019 no, cov kwv tij Los Tsuas no lawv thiaj li nrau kev tsheb nkag rau lawv cov teb tuaj ua dhau rau pem zos Hmoob no. Lawv txiav Hmoob cov xov pos tu nrau kev tuaj mus, ua rau cov pej xeem Hmoob tsis zoo siab, lawv tau sib hais ua ntaub ua ntawv kom cov kwv tij Los Tsuas no nce tuaj nrog lawv sib tham los lawv yeej tsis tuaj li. Lawv kuj yog sib hais nyuaj kawg nkaus li na. Dhau qhov ntawd los txog rau xyoo 2020 no lawv pom tau hais tias cov kwv tij Los Tsuas no yeej tsis tso tseg li lawm. Hais los lawv yeej tsis hais li. Txwm tau tias yog ob tog tswv zos, lawv yeej tsis hais li lawm na. Thaum pom tau li no cov kwv tij Hmoob thiaj li tau sib tham hais tias, yog li no no mas cov Nplog no lawv tuaj ua teb mas lawv hais tias lawv qub liaj qub teb lawv ib txwm ua lawm ces lawv yeej yuav tsis tso tseg li. Yog li ntawd no mas peb cov qub liaj qub teb uas peb tau muab tu mus rau sab nram av Nplog ntawd peb tau tso tseg rau Nplog ua tau npaum no xyoo lawm. Tsis tag li peb tau tu, Nplog tau txwv peb liaj tej qub liaj qub teb no coj mus ua hauv dej hauv hav, ua hav zoov rau lawv lub zos lawm. Mas yog cov Nplog no tsis tsum no mas tej zaum cov kwv tij Hmoob no yuav mus luaj lawv tej qub liaj qub teb thiab. Thaum li no ces thiaj ua rau ib ob tsw, lawv muaj peb plaub tsw cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Hmoob no, lawv thiaj tau mus luaj nyob rau nram cov kwv tij Los Tsuas li av uas cov qub teb muab tu rau lawv lawm. Thaum cov kwv tij Los Tsuas lawv pom tau tias cov Hmoob no tuaj luaj teb nyob rau nram lawv, dhau rau lawv ciam av lawm, thiaj ua rau cov kwv tij Los Tsuas no lawv tsis txaus siab rau cov kwv tij Hmoob no na. Lawv thiaj tau sib hais, tau sib cav sib ceg nram liaj nram teb, tau sib hais ob tog tswv zej tswv zos, muaj ob peb zaug los yeej hais tsis sib haum li. Uas yog vim yog cov Los Tsuas no lawv hais tias nyob rau daim ntawv nim no npub npas thwb lawv sib faib cov av no mas yog txiav pem roob no tav roob mus rau puag tom tus kwj ha, tiam sis nyob rau hauv daim npub npas thwb no mas lawv sau hais tias pem dawm pem roob no nqis rau nram tus kwj ha. Ces thaum zoo li no ces cov Nplog thiab cov Hmoob no sib hais tsis sib haum ntawm qhov no, vim cov Nplog hais tias txiav tav toj rau tom lub hauv hav, ho cov Hmoob hais tias nqis pem no mus rau nram tus kwj ha. Ces thaum li no ces thiaj sib hais tsis sib haum txog kawg los txog rau hnub no na. Ob tog tswv zos nrog rau cov kev txwj laus neeg ob tog, lawv thiaj tau rov qab tuaj mus sib hais dua nyob rau tom tus ciam av no na, rov qab tuaj sib tham dua. Uas yog kuj yog hais nyuab kawg nkaus thiab, hais ib hnub txog 12 moos no na kuj yog tshaib plab tas zog lawm. Mas nyias kuj yog hais nyias, kuj yuav luag tsis sib haum, hais yam npau taws thaum xub kuj hais zoo siab, hais ib ntsis kuj npau taws, hais ib ntsis kuj zoo siab. Ces txog thaum kawg kuj tau muab sib tham dua hais tias yog li no no ces peb los muab sib kho sib faib, txav me ntsis rau kom ob tog zoo siab thiaj tsis muaj ua plaub ua ntug, ua xaiv ua lus. Ces txog thaum kawg ob tog tswv zos lawv kuj zoo siab, kuj los muab sib faib dua tshiab na. Ces kuj rov qab sau npub npas thwb dua tshiab, sau ntawv cog lus dua tshiab ces thiaj li muab sib kho tiav lawm, tiam sis mas kuj yog hais nyuab thiab hais ua rau yam nim no muaj ceem tas zog na. Mas cov kwv tij Los Tsuas thiab cov kwv tij Hmoob no, lawv cov kwv tij Los Tsuas no lawv yeej tsis tshua huab hwm peb cov kwv tij Hmoob li ntawd mas thiaj muaj tej xwm txheej zoo li no na. Tiam sis qhov no txog thaum kawg kuj muab sib tham sib kho tiav los lawm, qhov no kuj zoo siab rau ob tog tswv zos thiab tsoom kev txwj laus neeg uas lawv rub lub siab ntev muab sib kho rau yam haum xeeb kuj tsis mus txog luag theem hlob thiab, qhov no kuj zoo siab tas zog rau ob tog tswv zos ne yom.